Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 8. Sundheit. Wat is los mit Oma? Se is al en poor Daag maddelig un se hett in eensen to Koppwehdaag. Se will nich na buten, will lever in't Bett blieven un slapen. Oma ehr Söhn röppt an un raadt ehr, se schull na'n Dokter. Oma meent, se bruukt blots wat Roh un Slaap. Man denn maakt se doch en Termin bi'n Dokter. Bi'n Dokter is de Töövstuuv proppenvull un Oma mutt lang töven. Dor hoost un pruust de een or anner. Worüm hett Oma ehr Mundmask nich mit? Oma ehr vörigen Dokter is nich mehr in de Klinik. Se dröppt en junge, fründliche Doktersch. De Doktersch weet glieks Bescheed. Oma hett sik en Slag Gripp weghaalt un hett Medikamenten un Roh nödig. Op'n Weg na Huus mutt Oma na de Aftheek, de Medikamenten afhalen. De Aftheker gifft ehr en poor Anwiesen. Se gifft em dat to betahlen boor. Mit Korten betahlt se nich geern. Wat en Malöör! Oma ehr Grootsöhn is op vulle Touren vun't Fohrrad fullen. He is bi'n Nootdokter. Een vun sien Arms is braken. He hett ok böse Schrammen un Koppwehdaag. Hett he woll Bregenbever? Och nee. Un nu is noch wat malöört. Opa geiht dat heel un deel nich goot. He liggt benüsselt in't Sükenhuus. De Dokters glöövt, dat was en Daalslag. He hett al so'n Hartlieden un dor noch sien Demenz to. Dat is en aasige Bredouille för de Buurnfamilie. Opa sien Kinner wüllt em na'n Pleeghuus schicken, man dat will Oma nich tolaten. Se is noch sund un kregel, kann noch op'n Hoff mit anpacken un ehren süken Mann plegen, seggt se. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.